Hey guys, it's me Pamela from Pamela Freestyle Makeup, and today I'm going to be talking about what I saw on YouTube. So I was just going down on YouTube and I saw this woman crying, and I said to myself, why is this woman crying? So I went upstairs to my mum and I told my mum that this woman's crying and I don't know why she's crying. So my mum explained to me why she was crying, and I was shocked. She had a tumor and she needed some money. So I decided to help her. I want to help her. I want her to get better. So I decided to use my lunch money to donate to her. But my mum said, why do you want to use your lunch money? What are you going to eat at school? And I said to her, don't worry. I'll just bring some food from home. Life comes first. So my mum said, okay. So she took me to the place where they send the money. I put the 20 pounds inside the box and I was thinking to myself, let me donate another 20 pounds. So I took my purse out and I got the 20 pounds that I got for Christmas last year, and I put it inside the box. And I was happy that I did this because I want this woman to get better and I want her to be happy. So please guys, if you really care about this woman, please, please donate some money. Give this video a big thumbs up and subscribe to my YouTube channel. I'll see you next time on Pamela Freestyle Makeup. Bye! Ivie Ẹdo vbe ne ọghomwẹ, Ẹdo ne ọ rre owa, Ẹdo ne ọ rre isi. Wa la ghwoghwo mẹ nọ ọtẹn uwa, ọse uwa, Ọrọbosa ne ovbi Owinna, ne ọ ye Iyakpaka ya rrie obọ. Egbe ma rran mwẹ, ivbi ẹvbo mwẹ, wa la ghwoghwo, wa gu mwẹ guo. Wa tuan mwẹ, wa miẹn mwẹ fan. Egbe ma rran mwẹ yeye. Kede ne a die imobo ghi ladian vbe drama ne odẹ ko mwẹ na nọ. Ekhue mu mwẹ, ekhue mu mwẹ, ko mwẹ ti gbagbe. I ma rherhe wẹ fibroid ẹre nọ, ẹghẹ ne I ya rẹn, ọ gbagbe mwẹ. Iran wẹ ne I do ni igho mwẹ. I mwẹ igho. Ẹ na tu ladian ne uwa la ghwoghwo, ne uwa help mwẹ vbe Ẹdo mwẹ, ne uwa la ghwoghwo, ne uwa la ghwoghwo. Iran wẹ ne I rhie 2 million vbe ẹbọ ne I ya dee. I mwẹ. Iran kha ne te iran egbe mwẹ. I mwẹ yeye. Wa khe iyobọ mwẹ. Ẹ na su ladian ne uwa la ghwoghwo, ne uwa miẹn mwẹ fan, ne uwa tuan mwẹ, wa la ghwoghwo, ẹko mwẹ gbagbe, iran te ru emwi nọkpa, iran te kevbe na khian sẹ evba. Owa ghi ye, different different thing ọ ghi si yọ vbe egbe mwẹ, vbe egbe mwẹ ya. Iran wẹ ne ọ na ghi gbagbe nọ. Wa la ghwoghwo vbe Ẹdo mwẹ, wa la ghwoghwo, wa ru iyobọ mwẹ, wa tuan mwẹ. Wa la wa gu mwẹ guo, wa la ghwoghwo. Enu wa ya tuan mwẹ, ne Osanobua ya tuan uwa ya fẹfẹfẹ. Wa la ghwoghwo, wa la, wa la ghwoghwo, wa la. Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about this our Edo actress wey dey cry say he need help. I see one video wey one small girl do, the thing shockalize me, say, ah, ah, even a small girl come still get feelings like this. Wow, God go bless you. So this small girl say, see, when he see the woman dey cry, he come ask him mommy, say, ah, why is she crying? So the mommy come tell am. Even she come still do video, take tell people, say, abeg, make dem help this our sister, make dem help am for wetin e dey pass through. Say, abeg, say make people help am. I come shock, say, ah, even a small girl come still get this woman for mind. Still dey beg people, say, abeg, make dem support am. Ah, the thing shock me o. I no lie una, e shock me like, ah, ah, small girl come still get that kind mind. Say make dem help this our sister. God go bless you. God go bless you, my darling. Person wey go do for you, e no go pass you. For you to get this woman for mind, still do video, make people take support this our sister. God go bless you. For you to get that kind mind alone, ah, the thing really touch me when I see am just now. Na so e suppose make we dey do before o. Ah, if not be saga wey come just too much for social media, I really happy when I see this small girl still dey beg people to support. God go bless. Hey guys, it's me Pamela from Pamela Freestyle Makeup, and today I'm going to be talking about what I saw on YouTube. So I was just going down on YouTube and I saw this woman crying, and I said to myself, why is this woman crying? So I went upstairs to my mum and I told my mum that this woman's crying and I don't know why she's crying. So my mum explained to me why she was crying. And I was shocked. She had a tumor and she needed some money. So I decided to help her. I want to help her. I want her to get better. So I decided to use my lunch money to donate to her. But my mum said, "Why do you want to use your lunch money? What are you going to eat at school?" And I said to her, "Don't worry. I'll just bring some food from home. Life comes first." So my mum said, "Okay." So she took me to the place where they send the money. I put the £20 inside the box and I was thinking to myself, "Let me donate another £20." So I took my purse out and I got the £20 that I got for Christmas last year and I put it inside the box. And I was happy that I did this because I want this woman to get better and I want her to be happy. So please, guys, if you really care about this woman, please, please donate some money. Give this video a big thumbs up and subscribe to my YouTube channel. I'll see you next time on Pamela Freestyle Makeup. Bye. Ivbi Ẹdo vbe nọ gho mwẹ, Ẹdo nọ rre owa, Ẹdo nọ rre isi. Wa la ghwoghwo mẹ nọ ọtẹn uwa, ọsẹ uwa, Ọrobosa ne ovbi owẹ, ne ọ yi ya kpaka ya rrie obọ. Egbe ma rran mwẹ, ivbi ẹvbo mwẹ, wa la ghwoghwo, wa gu mwẹ guo. Wa tuan mwẹ, wa miẹn mwẹ fan. Egbe ma rran mwẹ yeye. Kede ne a de bọbọ ghi ladian vbe drama ne odẹ ko mwẹ na nọ. Ekhue mu mwẹ, ekhue mu mwẹ, ko mwẹ ti gbagbe. I ma rere egbe fibroid ẹre nọ, ẹghẹ ne I ya rẹ, ọ gbagbe mwẹ. Iran wẹ ne I do ni igho mwẹ. I mwẹ igho. Ẹ na tu ladian ne uwa la ghwoghwo, ne uwa help mwẹ vbe Ẹdo mwẹ, ne uwa la ghwoghwo, ne uwa la ghwoghwo. Iran wẹ ne I rhie 2 million vbe ẹbọ ne I ya dee. I mwẹ. Ya kha ebe te iran egbe mwẹ, I mwẹ yeye. Wa khe iyobọ mwẹ, ẹ na su ladian ne uwa la ghwoghwo, ne uwa miẹn mwẹ fan, ne uwa tuan mwẹ, wa la ghwoghwo, ẹko mwẹ gbagbe, iran te ru emwi nọkpa, iran te kẹ emwa na khian sẹ evba. Owa ghi ye, different different thing ọ ghi si yọ vbe egbe mwẹ, vbe egbe mwẹ ya. Iran wẹ ne ọ na ghi gbagbe nọ. Wa la ghwoghwo ivbi Ẹdo mwẹ, wa la ghwoghwo, wa ru iyobọ mwẹ, wa tuan mwẹ. Wa la wa gu mwẹ guo, wa la ghwoghwo. Enu wa ya tuan mwẹ, ne Osanobua ya tuan wa ya fẹfẹfẹ. Wa la ghwoghwo, wa la ghwoghwo, wa la.